Hello, tuni Kuki subscriber ho nabon uvin, liam nahi kit uvin. Tuni a hi isei ding uva ahile, MS Word na iti certificate bol ding ham ti isei diu ahin. Hichea a in dong chu ahi ahile, chulai a hi ga ve leu hen, chulai a hi ga ve leu hen, Paumin Khongsai na, Paumin Khongsai in an doh hi tuni a hi ama video hi isem diu ahin, ama in thudoh hi mi tampin jong hiche ingaichat diu katahsan in, hiche hi ana ve leu chun, Kuki channel a hi thu jat chom chom kisei ji ahin, hiche lai comment nan bol ho dungjui a hi video jong hung kisempi ji ahin na. Itiham khat na tuni a nangin jong navetna, hiche Kuki channel navetna, nadoh nom a um a ahilou ahile, nahet lou, software langpang hihen lang, ipi langpang hijongle, nahet lou a um ahile, nen kidoh jing thei ahi ti chu iga sei thei u hintin, tuni a hi chulai hi ga ve leu hen. Paumin Khongsai na. Ama hin Facebook a phone kan bol le nala pon atin na. Houpi kanom in, in houpi pon ahinla kadoh nom khat, kadoh nom, kahet nom atam in khat hin dong taleng. MS Word a certificate chule memento iti kisem ham atin na. Hiche isei diu hi tuni a hi. MS Office mangcha a hiche, MS Word mangcha a hi iti certificate ahilou ahile, memento iti bailam tah a sem ding ham ti chu tuni a hi Kuki channel a hi isei diu ahin, koitobang hiche Kuki channel subscribe nailou na um uva ahile subscribe ana kibol uvin lang, akoma bell icon chu ana meh le chun, aphat chenga hiche Kuki channel a video hung ki upload jouse namu ding ahin, chuban le hiche Kuki channel a kihil ho hi sappao, kolpao jaolouva, eipao a kihil ahin, hijeh chun nangin jong naphatchompi ding katahsan in, pha nasah a nangin jong hiche tobang chu najil nom ahile hiche subscribe ana kibol in ti chu kahin tem nom ahin, tuhin, tuni i topic uva nalut tau tin, MS Word na kona certificate le memento iti sem ding ham ti hi ga sei u hitin, chulai a ve le chun hiche hi ken tuni a nangho vet dinga khat kan sem ahin na. Hiche tobang khat hi nangin jong naki design thei ahi. Design hoitah a nabol a, hiche chu nangma poimo dungjui a chu memento hihen lang certificate hijongle na, a design hi kibang thim ahin, hijeh a chu hiche khat na design thei ahile chun, aban ban cha a nangin jong adang ho jong na kisem be thei, a color ho na kikhel thei, aban le a font ho jong na kikhel a na kisem thei ahi ti chu ga sei thei u hintin, hiche tobang hi certificate ga kisem go tahen lang hile, iti sem ding ham ti chu tuni a ijil diu ahin, hoitah a ve uvin lang, aban le a mouse sen ho, hoilai kimeh ham ti ho jong hi, hoitah a na ve leu chun, kit teng le nangin jong hiche sanga hoijo le phajo na kisem doh kit thei ahi ti chu iga sei thei u hintin, amasapen a tua hi, hiche lai file a hi nache ding ahi na. File a hi nache ding, file a nache jou teng le hiche lai a new hi namu a, hiche lai new hi nameh ding ahi. New nameh jou teng le hiche va hi blank documents aumin, aban le create jong aumin na. Hiche lai jong nameh thei ahi, ahilou ahile hiche lai double click jong nabol thei ahi. Akhuti louva hiche lai a hi ga ve le chun, template tampi jong apeuvin, hiche nangin internet nanei ahile, business card hihen lang, calendar sem dan hihen lang, ahilou le award na certificate ho sem dan ho jong hiche lai a hi a design sa, template ki design sa, athu ki type nailou ho. Hiche jong chu na ki download na, najah jeng thei ahi ti chu iga sei thei hintin, ahinla tuni a hi athah beh a, iti sem ding ham ti chu ga sei u hitin, hiche na dinga chu hiche lai hi nameh ding ahi na, blank document nameh ding, aban le hiche lai create nameh ding ahi. Create nameh jou teng le hitia adung sao a hung um ding ahin. Ahinla hiche nahei toh nom ahile, page layout na nache ding, aban le orientation a nache ding, aban le landscape a ikoi diu ahi na. Landscape a ikoi jou teng ule, amasapen a chu ipi bol diu ham tile insert na iche diu ahi. Insert nameh ding ahi, insert nameh jou teng le hiche lai shape a nache ding ahi na. Shape hi naga meh ahile, hiche lai a iga kaisuh le chun. Frame um ve ta hiche na, frame um chu hiche. Achunga hung hi ken ka jah jeh a chu hiche lai a hi um ahi in recently used kiti chu na. Na jah ho chu hiche lai a hung kitahdoh ding ahi in, hijeh a chu kei a hung hi lai a kitahdoh ahi in, nanga kitahdoh lou ahile hiche lai basic shape ma hi na che a, hiche lai a frame hi na lah ding ahi na. Amasapen a frame lau hitin, aban le hitia hi kai diu ahi. Hitia hi na kai ding ahi. Na kai jou teng le vel le chun hiche lai border hi len behseh chu na. Hiche na suh neo nom ahile, iti na suh neo ding ham tile, hiche lai yellow color khat um khu na mu a. Hiche lai hi kang a, hiche lai yellow color khat um. Hiche yellow color pen khu na left mouse chu, mouse a meh na veilang pa chu na meh ding, hitia hi na khin nai ding ahi na. Pha tante na ti a, nangman pha na sah chan chu na kai ding, aban le na lha ding ahi. Na lha jou teng le hitia hi hung um ding ahi in, ahinla, nangin hiche lai a, a color hi na dei lou ahile, hiche lai a kona hung, na dei dei na kikhel thei ahi na, hiche lai a hi. Na vet le le ding, nangin pha na sah sah na kikhel thei hiche lai a. Na le, ahinla tuni a, a basic a cheu hitin, basic a che jou teng u le hiche hi a fill hi, hiche pa hi lah diu ahi na. Hiche pa lau hitin, aban le stroke hi i koi lou diu ahi, outline pa i koi lou diu ahi na. Outline pa i koi lou diu, tua hi ipi lah kit diu ham tile insert na i che kit diu, aban le hiche va rectangle tool hi lah diu ahi. Nanga chu hiche va rectangle kiti na hi um ding ahi in, hiche va na lah ding ahi na. Hiche va na lah jou teng le tua hi, hiche lai a kona hi na kai ding ahi. Hitia hi na kai ding ahi na. Na kai jou teng le tua hi, hiche lai, nangin MS Office hi, na version chu 2007 noi lang ahi ahile chun na mu lou mai thei ahi in. Ahinla 2010, 2013, 2017 ti ho na jah ahile chun hiche va hi a option hiche na mu ding ahi in. Hiche va edit shape kiti na ahi, na che ding, aban le hiche va edit point a i che diu ahi na. Edit point a i che teng u le, hiche lai hi a center ahi in, hiche lai right click na bol ding ahi, na jet lang pa na meh ding ahi na mouse a, aban teng le add point i koi diu ahi. Add point i koi jou teng u le, hiche lai a i che kit diu, aning pen a hi, aban le hiche i sot neo diu ahi na, hitia hi i suh neo diu ahi. Hitia hi na suh neo ding, langkhat jong na suh neo ding ahi. Hiche ho hi a design hi, phat masa i sei u software, Illustrator a chu i bol ahile, baicha khen a hiche kibol thei ahi in na. Ahinla, hiche chu na het lou a MS Office bou na het na ahile chun, hitia hi na design ding ahi. Ahinla, Illustrator a chu na bol le chun bailam chakhat na na bol jing thei ahi. Hiche lai jong hi, aning hi ga hopsah u hitin na, hitia hi hopsah u hitin, langkhat jong hopsah kit u hitin. Hitin a hop jou teng le tua hi a color i khel diu ahi na. Tua hi ajeh chu ipi bol a Illustrator le, Illustrator chu advance jo ham ti ahile, tua hi ve le chun hiche lai size le hiche lai size jong kihe behseh lou chu na le. Ahivanga chu nanghon, i khat, ruler pen chu hiche pen hi na guide na, hiche va kona hoitah a na i khat thei ahile chun hung dih thei ding ahi in, ahinla, hiche ho chu tuni kibol man lou ding ahi jeh a chu, hiche ho chu kibol hen lang le sot ding ahi jeh a chu, abailam thei chan a in sei diu ahi na. Hiche double click ga bol kit u hitin, aban le hiche jong hi basic shape ma i che diu, aban le hiche outline hi, no outline a i koi diu, a fill hi, hiche va hi fill diu ahi na. Hiche va hi fill jou teng u le, tua hi ipi lah kit diu ham, iti ahile, hiche insert na che kit u hitin, shape la kit u hitin, shape ma kona hiche rectangle hi na lah thei ahi na. Rectangle na lah ding, aban le rectangle hitia hi na kai jou teng le, tua hi, hiche lai a edit shape ma na che kit ding ahi. Edit shape ma na che jou teng le, tua hi hiche pa hi nangin na deina penpen khat a na koi ding. Aban le hiche jong hi aning pen a ga koi kit u hitin. Hiche lai jong hi. Hitin kai u hitin na. Hitia hi na kai jou teng le, tua hiche jong hi basic shape ma na che kit ding, outline na off kit ding ahi. Outline na off jou teng le, tua hi, hiche pa hi na le. Hiche pa hi lah diu. Aban le tua hi, hiche pa hi i copy diu ahi na. Hiche ga ve leu hen, hiche zoom len heu le chun, hiche lai a mong khu kitoh nailou chun na le, akitoh lou le, hiche lai a edit point a che kit in lang, hiche a mong hi halcha khat ga khin to leu hen. Na le, ta kitoh ta chun na. Hita chu akitoh ding iti teng le zoom let deu ngai ahi. Hiche lai jong khu ve le chun kitoh lou ahi in, ahinla. Hiche zoom len in lang nangin kitoh ta a na ki arrange thei ahi. Ahinla tunia hita chu detail behseh a iche lou diu ahi. Ajeh chu phat hung sot ding ahi na. Control C meh in lang aban le Control V na meh ding ahi. Control V na meh teng le duplicate ta chun na le hiche khu. Adang khat hung kit ta chu. Hiche ahung kit teng le, hitin ga khin u hitin, aban le edit point a iche kit diu ahi na, hiche jong hi. Edit point a iche kit diu, edit point a iche jou teng u le, hiche jong hi aning a ikoi kit diu ahi. Na, aning a ikoi jou teng u le, hiche jong hi outline off, aban teng le a shape fill, a fill pa khu, a color ikhel diu ahi. Na le. Hita khu khel u hitin. Hita ina khel jou teng le tua hi, hiche lai a, hiche lang jong hi ibol diu, hiche toh bang bang ahi na le. Hiche lang jong hi ibol diu ahi in. Hiche pa toh, tua hi control meh in lang, khat pa hung na select ding. Aban le control C, control V. Control C, control V na meh teng le hita jong um ding ahi in. Hita a um teng le na nop mai le hita jong na hei jeng thei ahi na. Ahilou ahile, nangin hita hi na pei thei ahi, hiche lai a kona jong hita hi na pei thei ahi na. Ahinla tu hin, hiti hin ga kai phei jeng u hitin. I kai phei jou teng u le, hiche hi nangman na deina chan a na fit ding ahi. Tua hiche pa hi, ga gol toh ta diu tin. Hita um teng le edit point a che kit in lang, aban le hiche lai a mong pa hi na koi toh ding ahi. Hiche hi Illustrator hi an lang in le chu nom ta a. Hiche hi avel avel a nung che ma che um lou a na bol doh jeng thei ahi. Na vet nom uva ahile comment a hin kidoh uvin lang, hiche dungjui a chu ihin sem kit diu ahi na. Hiche chu, hita hi design isem jou teng le tua hi ipi ham tile hiche lai logo ikoi diu ahi na. Khat pa chu ga ve leu hen ve le chun. Hiche lai a isem jou teng le hiche lai a hi a logo um ahin, hiche pa hi ikoi diu ahi na. Hiche pa koina dinga chu, hiche pa a color dih jep hi in, khat pa chu ivet nai le na le. Hiche pa hi a color, hiche pa joh ahi in, aban le hiche pa hi, hiche pa joh ahi na. Hitin koi u hite. Hiche lai a, aban le hiche pa, hiche pa ahi na. Hitin koi u hitin tua hi logo ilah lut diu ahi. Logo ilah lut ding teng u le tua hi ipi bol diu ham tile na nop mai hile i khat na input na hung na che thei ahi in ahilou ahile, hiche lai a, a file a logo na koina pen a chu na che a, hita hi na kai lut jeng ding ahi. Ahilou ahile logo jong hi nangin na sem nom a, hiche MS Office a kona na sem nom ahile hichea save a na che ding. Hichea kona hi shift meh in lang hitin na kai lum ding ahi. Na kai lum jou teng le hita hi na kai a, abana thuchang na jih ding ahi. Hiche chu logo sem dan jong na het nom uva ahile comment hin bol uvin lang hile chun Illustrator hihen lang MS Office hijongle na asem ding dan chu kahin seipeh kit thei nahiuve. Ti chu iga sei thei u hintin tua hi, hiche lai che jou teng le position a hiche, hiche lai text wrap a iche diu, aban le hiche in front of text hi ilah diu ahi. In front of text ibol teng le hiche amasapen a hung um kit ahi na. Ahung um teng le tua hi shift meh in lang hiche na kai neo ding ahi. Kai neo jou teng le hoilai a na koi nom ham, hiche chu nangman na koi ding ahi na. Hitia na koi jou teng le a type dan chu ijakai na het u ahin, ajeh chu a type dan chu koima jousen kihe ahin na. Hiche pa hi ga copy tho jeng u hite, ajeh chu hetsau avel vel a phat sotpi alut sanga chu. Hiti hin, khongai tak. Chulai a hiche pa hi select bol diu, aban le copy, Control C, Aban le hiche lai a hi Control V. Control V na meh teng le hiche hung ding ahi na. Itiham khat na hiche na het lou uva ahile chun insert na chen lang. Aban le hiche lai shape mama a hiche le chun, insert na chen lang shape mama a hiche le chun hiche lai a hi text box kiti chu na, text box kiti in tin, hiche pa chu na lah ding, aban le hitia hi na kai ding ahi. Hitia na kai jou teng le tua hi certificate. Hitia hi na type ding ahi na. Certificate tia na type ahi ha. Kile langa um doh tai la. Certificate tia na type ding. Hitia hi na type jou teng le hiche select bol in lang. Na nop mai le, hiche a box pa hi no fill, no outline na. Hitia hi na bol ding, aban le home a chen lang, a size hi na dei dan chet na na khel ding ahi. Na khel jou teng le a fonts na dei ahile a fonts jong na khel kit thei ahi na. Khuti louva hiche lai khel khel a nei khat nom louva jong le tua a fonts ho hi tampi a um in hiche lai a kona chu nangin na kilhen thei ahi na. Hiche lai a ve le chun, hiche va word art tina a jong hi na dei dan dan a hiche lai ho jong na khel thei, na nop mai le adang jong na khel thei ahi. Ahinla ken tunia chu hiche pa hi ka ja ahi na. Hiche pa hi hiche lai ka ja ahi. Hiche chu na het them diu ka tahsan in, hitia chu text kisem ahi in, na boi lou diu ahi. Ajeh chu ipi bola ken aphat chenga hiche hi a text box ka lah ham ti ahile, MS Office a chu na het diu ahi in hitia hi thil type in lang hile chun, na type dungjuia chu nei khat ngai ahi, arrange na bol thei lou ding ahi na. Hijeh a chu text box a i koi teng ahile i nopna na kikhin thei ahi. Na dei dei na a na khin le le thei ahi. Tua hi vetang hiche pa jong hi text box a ka koi ahi in, hiche copy, ai, copy aban le khat na che kit noi tin hiche lai a paste bol kit diu ahi. Na, hitia hi paste na bol ding ahi. Paste na bol jou teng le ve le chun hiche text box ahi jeh a chu a lai a na dei le na koi thei, na nop le a noi a jong na koi thei, na nop le a chunga jong na koi thei ahi na. Hiche chu ahi in tu hin a text jouse ga copy u te na. Hiche pa ahi in, aban teng le hiche pa, ai, sorry. Hiche pa ahi in, copy. Hitia hi na paste jou teng le tua hi hiche arrange na bol ding ahi in, arrange hoitah a na bol ngai ahi. Ajeh chu hiche arrangement a jong hi thil tampi asuhset thei, asuhhoi thei ahi in na, hijeh a chu. Hiche va hi nangin proudly presented to na ti ding, amin na jih ding, aban le ipi pen a ama chun hiche ho chu amu ham, hiche va hi describe na bol a na ki type thei, nangma dungjuia chu na ki type thei ahi in, anoi langa signature na, signature koina ding khat ga bol u te, na chunga a signature kaina ding na ti ahile hiche va insert na che kit in lang, shape ma chen lang, aban le line tool na lah ding ahi, line a hin na lah ding, na lah jou teng le hitin shift meh in lang, kai phei in lang, aban le lhasoh le chun. Hitia khu a line khat um jing ding ahi na. Hitia khu um ding ahi in, aban le hiche lai a hi ga ve kit leu hen, hiche pa hi iti kisem ham ti le hiche pa hi al khat ga sem kit u hitin. Hiche semna dinga chu hiche insert mama a na che ding, aban le shape ma na che kit ding ahi na. Shape ma na che jou teng le anoi langa chu ve le chun hiche tobang hi tampi um ahi, star lim jong a um in, ahilou ahile nangin anoi a hiche tobang box lim ho hi na sem nom jong le chu jong chu um ahi na. Ahinla tunia hi, hiche va seven star, seven point umna pen jong hi na dei a le na lah thei ahi in, tunia hiche 10 umna joh hi ga lau hitin na. 10 pa hi lau hitin, 10 i lah jou teng le, tua hi shift na meh ding ahi na, keyboard na shift na meh ding, aban le hitia hi na kai ding ahi na. Hitia hi na kai jou teng le tua hi alen behseh ana ti a le shift meh kit in lang, hitia hi hal khat na kai neo ding ahi na. Hitia hi na kai neo jou teng le a color na dei ahile a color jong na khel thei ahi. Ahinla hiche va hi outline hi koi lou diu ahi. A fill hi Hiche pa hi koi diu ahi na. Hitia hi ga koi u hitin, outline pa hung ga koi u hite. Na le, hitin koi u hitin, aban le tua hi ipi ngai em tile, circle na. Hiche circle na lah ding, aban le shift na meh kit ding ahi. Shift na meh lou vai le alum dan khong kitoh lou ding ahi na. Hijeh a chu alum dan akitoh theina dinga chu shift kimeh ji ahi. Hitia hi ga koi u hitin, aban le chong hi a color khel kit u hitin. Hiche na doi ahile, hiche nangma kasei ma banga chu a color ho hi aki matching ngai ahi na. Hijeh a chu hiche a color jong hi halkhat ijah ngai ngai ijah ngai ahi. Chulai ga jang u hitin. Aban le outline hi, no outline a koi diu ahi na. Hitin koi u hitin, aban le tua hi ribbon lim khat um chala na le hiche chu isem kit diu, insert bol u hitin, shape a i click diu. Shape a na click jou teng le hiche jong hi na lah thei ahin, ahinla tuni a rectangle la u hitin, rectangle lah jou teng u le hitia hi na kaisuh ding ahi. Hitia hi na kaisuh a, a size na vettoh ding, aban le hiche lai a basic a che kit u hitin, outline, no outline koi kit u hitin, aban le a fill hi, hiche pa hi koi diu ahi na. Hiche pa koi u hitin, aban le hiche na select teng le, hiche lai edit shape hung um kit ding ahin, edit point a na che kit ding. Edit point a na che jou teng le, na mouse khu hitia hi na bol lai le, hiche pa hi kikhin le le thei ahin, ahinla hitia khu anoi langa ga che le chun, a mouse khong kikhel ve. Tang kikhel teng le line na koh kha tai tina ahi chu. A khuti teng le hiche right click bol lang add point na koi ding ahi. Add point na koi jou teng le tua hiche pa khat i kaito diu. Hitia i kaito jou teng u le tua hi, hiche pa hi edit na bol thei ahi. Na nop mai le hitia hi na kaikoi thei. Hiche pa hung hi halkhat hitia hi kaikoi diu ahi na. Hitia hi na kaikoi jou teng le tua hi pha tante na ti ahile, hiche pa hi click in lang Control C, Control V meh le chun ni hung ding ahi. Ni hung ding ahin, hiche kasei ma banga na dei a le hitia hi na bol a le flip jeng ahi na. Hitia hi na bol ding. Aban teng le hiche a en na lai a khu na mouse ga koi le chun alum khat hung um in tin, hiche dungjui a chu hiche na pei thei ahi na. Hiche jong hi, chulai a ga koi u hitin, halkhat i hei koi kit diu ahi. Hitin hei koi u hitin, hitia hi pha na sah ta ahile, ani a hi select bol in lang, amasa a i sei ma bang uvin hiche lai a position hilou a, text wrap ma na, hiche pa na che ding, aban le send behind the text na, behind the text na bol ding ahi. Behind the text na bol ahile chun anung langa um ding ahitai. Hitia chu certificate bailam tah a hiche MS Office a kona jong bailam tah a sem thei ahi. Na nop mai le nangin hiche jong hi na select a, a color jong na kikhel thei ahi na le. Hiche hilouvin, hoi teng, hiche lai na che a, hiche lai a kona a color ho jong na khel thei ahi. Amin jong hi na dei ahile chun, hiche lai a hi abona na select ding, na select jou teng le hiche pa ipi color na dei ham, na dei dungjui a chu, hiche lai a na khel thei ahi na. Hitia chu i khat MS Office a kona memento ahilou ahile certificate ho sem dan halkhat tuni i ga jil thei u hintin, itiham khat na hiche lai a logo kasei ma banga logo sem dan MS Office hihen lang, Illustrator hijongle nin vetsah in nati ahile chun, jing le i vet kit thei u hi, hiche jong chu kan sempeh kit thei na hiuve. Ahivanga comment nan bol lou uva ahile vang chu kibol lou ding ahi. Na, comment abol uva nin doh uva ahile, hiche dungjui a chu, adang jong, hiche logo seh seh hilouva, adang ho jong thudoh tampi video sem ding jong aum nalai jeh a chu, hiche jong chu kisem ding ahin, ahinla nangin hiche chu nadei kit na ahile chun, hiche jong chu isem thei u ahi ti chu tuni Kuki channel a isei thei u hintin, tunia isei nauva nahet them lou aum a jongle comment a nin kidoh thei u. Itiham khat na nahet be nom aum a jongle nin kidoh thei u ahi ti chu tuni isei thei u hiche chan chu hitante, kakipah e.